Cześć kochani, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie e, na kanale, na moim kanale, na naszym kanale Barwy Zdrowia Janusz Dąbrowski na YouTubie. O czym dzisiaj? No właśnie, będzie znowu o takich ciężkich może tematach, ale staram się, żeby te tematy nie do końca, że tak powiem, były ciężkie, bo jak widzicie w tytule nowotwór, rak i tak dalej, to wiadomo, siada często nam wszystkim energia, bo albo nie chcemy w ogóle tego słuchać, bo już tego mamy przesyt niejednokrotnie, albo oczywiście słuchamy tego, odbieramy takie informacje z takim troszeczkę strachem, takim przerażeniem i tak dalej. Natomiast posłuchajcie. Dlaczego ja w ogóle o tym robię, o tym straszeniu tak zwanym? Bo wcale nie chodzi o straszenie. Wprost przeciwnie, na każdy miecz jest tarcza. Na każdy cios można zastosować odpowiednią obronę, sprawa załatwiona przed uderzeniami i tak dalej. Wszystko. I tutaj też mamy masę różnych rozwiązań. Ja na swoim kanale o tym mówię. Jest playlista, bo jak mówimy o nowotworach, to jest playlista nowotwory. Tam między innymi jest taka kluczowa audycja. Nowotwory możemy dać radę. Zwróćcie na to uwagę. Ja tam podaję pewne rzeczy, co można zrobić, ale z drugiej strony od wielu lat, od 12 lat prowadzę, to znaczy od 2020, zaraz, 2013 roku prowadzę taki kompleksowy program zdrowia, program kompleksowego wspomagania metabolicznego organizmu, który zresztą program pracowany przez lekarzy do stosowania w warunkach domowych bez żadnego problemu. I teraz chodzi o to, żeby po prostu zastosować coś, co pozwoli albo uniknąć choroby nowotworowej, albo jeżeli się tą chorobę nowotworową ma, to żeby spowodować w organizmie takie zmiany, tak go wzmocnić, tak go oczyścić, żeby nowotwór po prostu dał sobie radę. Ja często na prelekcjach, na szkoleniach, których uczestniczę z moimi wykładami, na przykład w Radomsku co miesiąc, w razie czego zapraszam Was. Konferencja Lepszego Życia do Radomska. Jeżeli ktoś będzie chciał uczestniczyć, nie ma problemu. Niech pisze do mnie maila, a mój mail zawsze podaję w opisie audycji, że jest ewentualnie zainteresowany, co to za konferencja dwudniowa, raz w miesiącu, soboty, niedzielę, hotel Porto w Radomsku. Oczywiście jest odpłatność dla hotelu. Każdy z nas, również ja płacę za swój pobyt i tak dalej, cała reszta, posiłki, wszystkie, nocleg jeden, i przerwy kawowe i tak dalej, no to za to płacimy. Reszta jest za free, nie płacimy nic wykładowcom. Ja też jeżdżę co miesiąc z Podlasia do Radomska, więc no w ogóle tam jeszcze zahaczam o inne tereny, więc praktycznie jak zrobię takie kółko, to są 2000 kilometrów, ale robię to, przekazuję wiedzę, bo uważam, że to jest sensowne, bo ma wzrastać nasza świadomość. I kochani, dlaczego w ogóle o tym mówimy? Poruszamy nawet tak zwane ciężkie tematy. Słuchajcie, w jednej z moich książek, właśnie poświęconą tematowi nowotworów, a więc to, co macie tutaj na tym tle, czyli czy można uchronić się przed chorobą nowotworową. Ta książka istnieje fizycznie, oczywiście. Są słowa Martina Luthera Kinga. Nasze życie zaczyna się kończyć wtedy, kiedy zaczynamy milczeć w ważnych sprawach. A sprawy naszego zdrowia, sprawy nowotworów są bardzo ważnymi sprawami. I sprawa załatwiona. I teraz, kochani, jest sprawa taka, właśnie to ciągle sprawa, że w Polsce, już nie mówię o świecie, bo to jest inna sprawa, ale w Polsce mamy w tej chwili, mamy 2025 rok, kiedy nagrywam tę audycję. E, Mamy prawie 200 tysięcy zachorowań na nowotwory rocznie. 100 tysięcy ludzi umiera z powodu nowotworu w Polsce. Mogłoby umierać znacznie mniej. Często o tym mówię. Prognozy są, przewidywania takie, że w 2035-40 roku ma zachorowywać 350, przepraszam, 300 tysięcy ludzi,
na nowotwory i 150 tysięcy z tego będzie umierało co roku. Oczywiście jest to przerażająca liczba, ale jeszcze znowu cytat z tej mojej książki, z takiej strony poświęconej onkologii www.zwrotnikraka.pl, taki cytat, jedno zdanie, które po prostu mogę skomentować takim moim autorskim komentarzem i śmieszno, i straszno. Cytat, wrażenie masowości i wzrostu liczby nowych zachorowań na nowotwory wynika w dużym stopniu z poprawy diagnostyki. Lekarze są w stanie coraz częściej wychwycić nowotwór w początkowej fazie, co ułatwia wyleczenie i przedłuża życie pacjenta. Czy wyleczenie to jest inna sprawa? Będziemy jeszcze pewnie o tym mówić. Czy przedłuża, w jaki sposób przedłuża, też warto o tym mówić. Cała playlista o nowotworach traktuje o tym. Natomiast dzisiaj chciałbym porozmawiać o jeszcze jednym aspekcie z tych wszystkich spraw związanych z nowotworami, kwestiami diagnoz. Ja nie będę dzisiaj mówił o biopsjach, o mamografii, takich innych rzeczach, bo w tej książce również o tym piszę. Szwajcarzy wycofali się na przykład z mamografii i tak dalej. Jest masa badań na ten temat. Co robią biopsje, co robi mamografia, w sensie negatywnym oczywiście, bo są inne metody badań, ale jeszcze jedna sprawa to są diagnozy, błędne diagnozy i o tym będziemy, kochani, rozmawiać. I jeszcze jedna rzecz, żeby, zanim przejdę do tematu, jeszcze jeden cytat z tej mojej książki. Cytat słowa amerykańskiego lekarza, doktora Rodrigo Rodrigueza. Początek cytatu. Zapobieganie rakowi można opisać za pomocą pewnego stwierdzenia. Japończycy zwykli mówić, kiedy jest najlepszy moment na zasadzenie drzewa? 20 lat temu. Tak samo jest z prewencją raka. Kiedy należy zacząć? W dniu twoich narodzin. Ja poprawię tutaj tego doktora. Prewencję należy zacząć na etapie planowania ciąży, kiedy jest dwoje przyszłych rodziców i oni już powinni postarać się o zdrowe dziecko. Czyli sami zadbać o własne zdrowie, oczyszczenie organizmu przynajmniej pół roku wcześniej, przynajmniej 3 może miesiące wcześniej, zadbać, odkwasić się, zacząć brać odpowiednie witaminy, minerały, czy suplementy diety naturalne, najlepszej jakości. Bo od ich zdrowia, od jakości plemnika, jakości jajeczka będzie zależało również zdrowie ich potomka. Musisz lepiej się odżywiać, pić dobrą wodę, uprawiać sport, troszczyć się o siebie, kupić ten ohydny tran, jeść produkty, które odżywiają, a nie pogrubiają. Robiąc to, będziesz budować znacznie zdrowszy organizm. Staje się to jeszcze ważniejsze, kiedy masz raka. Oczywiście słowo rak oznacza nowotwór, natomiast każdy rak jest nowotworem, natomiast nie każdy nowotwór jest rakiem. To tak przy okazji. Przyjrzyj się możliwym opcjom. To bardzo ważne. Musisz aktywnie troszczyć się o swoje zdrowie, żeby odnieść jakikolwiek sukces. I tyle po prostu, jeżeli chodzi o cytaty. Natomiast co z tymi błędnymi diagnozami? No właśnie, przyjrzyjmy się. A zanim akurat już przejdę do meritum, kochani, bardzo Was proszę na samym początku o ewentualne subskrypcje, o lajki, o komentarze i tak dalej. Podzielcie się własnymi jakimiś doświadczeniami i tak dalej, bo chodzi o to, że im więcej takich sygnałów, to po prostu kanał idzie w górę, algorytmy YouTube'a to widzą i tak dalej. Pomału się zbliżamy do 4000 subskrybentów. Dość wolno to na razie idzie, ale myślę, że przyspieszy, nic nie szkodzi. W tej chwili już jest 3800, co powiedzmy z jakimś małym haczykiem, ale i tak to przyspieszyło w ostatnim po prostu półroczu. Bardzo się z tego cieszę, że więcej ludzi nas po prostu ogląda. I teraz, kochani, udostępniam ekran i najpierw właśnie zajmiemy się raportem NIK-u. Posłuchajcie. NIK, Najwyższa Izba Kontroli. Co piąta diagnoza nowotworu jest błędna lub niewystarczająca. To był artykuł z 28 września 2020 roku. Czy sądzicie, że coś się zmieniło na lepsze? Nie, nic się nie zmieniło.
Słuchajcie, 90% badań trzeba powtarzać lub poszerzać, a co piąta diagnoza jest błędna. Co piąta diagnoza, czyli 20%. 20%, czyli 20 diagnoz na 100 jest błędne. Za byle jakość badań odpowiada zły system. NIK bardzo źle ocenił stan polskiej patomorfologii. Wycinek zgubiony na poczcie, źle pobrany, za późno przesłany do badania albo nieprawidłowo zdiagnozowany. Badania patomorfologiczne stwierdzające nowotwór i jego rodzaj w Polsce nie działają. Tymczasem ich wynik decyduje o dalszym losie pacjenta, prognozach i wyborze metod leczenia. O, z tymi metodami leczenia to na zasadzie wytnij, okrój, spal. Kontrolerzy NIK sprawdzili, jak wyglądają w Polsce badania patomorfologiczne. Wnioski: nie ma standardów badań, brakuje specjalistów oraz finansowania. W efekcie chorzy są leczeni na czuja. Brakuje dobrego rozpoznania, więc część terapii, które mogłyby przedłużyć życie lub wyleczyć, w ogóle nie jest stosowana. Przyznaje jeden z onkologów. Jak wskazuje profesor Piotr Rutkowski, jednym z przykładów są programy lekowe w raku płuca. W części ośrodków pieniądze są, ale nie ma pacjentów. Nie dlatego, że nie chorują. Po prostu nikt ich odpowiednio nie zdiagnozował. Analizy Warszawskiego Instytutu Onkologii pokazują, że 90% wyników badań histopatologicznych wykonanych w innych placówkach, do których pacjenci zgłosili się na początku, miało tylko opis i rozpoznanie. 90%, czyli 90 diagnoz na 100. Ma tylko opis i rozpoznanie. Każdy z nas jesteśmy, powiedzmy, profanami w tej dziedzinie. Ja również przecież. Może zapytać, no ale o co chodzi? Jest to opis i rozpoznanie. Ale to nie jest wszystko. Na przykład rak piersi albo płuca. A więc stwierdzono, rak piersi, rak płuca i nic więcej. To nie może stanowić podstawy do podjęcia decyzji o sposobie leczenia pacjenta. Badania trzeba powtarzać, co opóźnia diagnozę, generuje dodatkowe koszty. 5% wycinków nie nadawało się już do powtórnej diagnozy. 5%, czyli 5 wycinków na 100. W części zaś badanie tylko poszerzono, ale w 20% przypadków okazało się, że nawet ta wstępna diagnoza była po prostu błędna. 20% przypadków okazało się, że ta nawet wstępna diagnoza była po prostu błędna. 20%, czyli 20 przypadków na 100. NIK wskazuje, że jednym z uchybień jest brak osobnego finansowania badań patomorfologicznych. Profesor Piotr Rutkowski, jeden ze współautorów Narodowej Strategii Onkologicznej, wskazuje, że środowisko walczyło o to od 10 lat. Resort Zdrowia i NFZ, Narodowy Fundusz Zdrowia, obiecały, że w najbliższym czasie zajmie się tą sprawą. Co to znaczy w najbliższym czasie? Przyjeżdżają do nas pacjenci, w papierach diagnoza rak piersi albo rak płuca i tyle. Nie da się w ten sposób rozpocząć dopasowanego leczenia, mówi profesor Piotr Rutkowski z Warszawskiego Instytutu Onkologii. Chorzy przyjeżdżają często z drugiego końca Polski bez wycinka. Wracając do siebie, proszą materiał i z wycinkiem pod pachą jadą z powrotem do Warszawy, żeby ponownie wykonać badania. A czas mija. Czasem z zabójczym efektem. Przy raku liczy się każdy dzień. A leczenia bez diagnozy po prostu nie da się wdrożyć. Pierwsze badanie jest kluczowe, stwierdza. Czy pojawiły się zmiany nowotworowe, zaś badanie pogłębione pozwala też stwierdzić, do jakich zmian doszło i jaką terapię należy wprowadzić. A kochani, od razu powiem, że jeżeli chodzi o onkologię, no jest moja książka, która, myślę, przewraca do góry nogami pewne historie w naszej świadomości. Niektórzy boją się ją czytać z różnych względów. No jeszcze nie jest do końca po prostu znana i tak dalej, ale dość naprawdę mocna. Nawet jak ja wracam z tym materiałem, który został mi dany, to nie jest moja mądrość, od razu chcę powiedzieć. Ten materiał został mi dany
Oj, mógłbym długo opowiadać, jak pisałem w ogóle tę książkę, jakie cuda się dosłownie wydarzały. Cuda w sensie pozytywnym. NIK wylicza główne problemy: brak odrębnego finansowania diagnostyki patomorfologicznej, nierównomierne rozmieszczenie zakładów wykonujących badania oraz powszechny ich outsourcing, deficyt specjalistów. Sytuacja mogłaby być inna, gdyby obowiązywał wzór standardowego opisu wyniku badania patomorfologicznego. Przepisy nie określają, jakie informacje obligatoryjnie powinien on zawierać. Może to powodować konieczność jego powtórzenia w innych ośrodkach, mówi Piotr Wasilewski, szef Departamentu Zdrowia w NIK. Czasem jednak nawet to nie jest możliwe, bo przywieziony wycinek do niczego się nie nadawał. Z raportu NIK, który bazował na analizie Instytutu Onkologii, wynika, że zdarzyło się to w 5% badanych ośrodków, zaś 50% skontrolowanych podmiotów diagnostyki patomorfologicznej wykonywało badania dłużej, niż to wynikało z regulacji wewnętrznych i zawartych umów z podwykonawcami. Występowały opóźnienia w przekazywaniu materiału tkankowego do zakładów diagnostyki, sięgających nawet 40 dni od jego pobrania, mówi Piotr Wasilewski. I dodaje, że to efekt braku nadzoru nad funkcjonowaniem tego obszaru diagnostyki. Ale wśród skarg, które pacjenci zgłosili do Rzecznika Praw Pacjenta, Ministerstwa Zdrowia czy NFZ, pojawiają się takie, że chorzy są pozostawieni bez dalszych wskazań po wykonywaniu diagnostyki patomorfologicznej i wypisaniu ze szpitala. Dostają też nieprawidłowo wykonane badania. Niestety zdarza się też niewykrycie raka mimo istniejącej choroby. Onkolodzy przyznają, że bywa też odwrotnie. Pacjent jest leczony na nowotwór, którego nie ma. Czasem zawodzi tu najprostsze rozwiązanie. Lekarze nie chcą wydać skierowania na badanie. Powodem jest, zdaniem ekspertów, brak osobnej wyceny. Fundusz płaci za zabieg chirurgiczny tyle samo, niezależnie czy dodatkowo wykonano badania patomorfologiczne, czy nie. W efekcie część szpitali, szczególnie tych mniejszych, które i tak nie będą dalej prowadzić leczenia, chcąc zaoszczędzić, nie kieruje na badania. Kochani, czy to nie jest patologia? Czy to nie jest patologia i to drastyczna patologia? Przecież płacimy składki na Narodowy Fundusz Zdrowia. To się nóż w kieszeni otwiera. Ale tu to są problemy. A co się dzieje w przychodniach? W wielu przychodniach jest tak, że człowiek przychodzi i czeka ileś tam godzin, tak jakby nie można było określić, ilu jest pacjentów, o której człowiek powinien przyjść. Proszę przyjść na 8 rano i czeka się do, nie wiem, do 11, do 12, bo inni pacjenci, wszyscy pacjenci czekają. Ostatnio jedna z moich znajomych miała właśnie wizytę u kardiologa, aż w Raciborzu, u pewnej pani doktor, naprawdę z serduchem, fantastyczna pani doktor, u której ona wie, że wizyta u niej będzie trwała około 40 minut do godziny. I przychodzi się na czas. Może 10 minut się czeka ewentualnie, bo poprzednia wizyta się nieco przedłuży i tak dalej, i tak dalej. I nie ma problemu. I bardzo dokładne badanie. A więc można, tylko trzeba po prostu chcieć. A nie wołać tylko o pieniądze, że pieniądze wszystko załatwią. A gdzie nasze mózgi? Gdzie organizacja pracy? To tego ci szefowie placówek nie widzą? Dalej. Kolejnym problemem jest to, że dramatycznie brakuje lekarzy. Zajętych jest tylko 20% miejsc na specjalizacjach. 42% specjalistów ma powyżej 65 lat. W Polsce przypada jeden patomorfolog na 85 000 mieszkańców. Średnia Unii Europejskiej to 1 na 35 000. Czyli brakuje nam 50 000 ludzi, patomorfologów. Barierą w dostępie do takich badań jest również nierównomierne rozmieszczenie zakładów i pracowni diagnostyki patomorfologicznej. Dla porównania, w województwie opolskim jest jedynie 6 specjalistów, w sąsiadującym województwie śląskim już 88.
Zdaniem profesora Rutkowskiego, poza wspomnianym już jednym wzorem opisu badania, konieczny jest centralny rejestr, tak aby można było zobaczyć opis oraz sprawdzić, jak badanie było robione. Oprócz tego powinna istnieć możliwość konsultowania wyników z innymi. Na przykład we Francji rząd płaci za drugą opinię i to mu się opłaca. Po wprowadzeniu tych przepisów 40% rozpoznań uległo zmianie. Teraz zastanówmy się, co to znaczy zmianie. Okazało się, że masa diagnoz była błędna. Na przykład, że nie było choroby też. Resort Zdrowia dostrzega problem. NFZ i Ministerstwo Zdrowia obiecały w najbliższym czasie wprowadzić osobną wycenę, a także akredytację dla zakładów patomorfologii prowadzących badania finansowane przez NFZ. Pierwsze akredytacje, jak informuje Ministerstwo Zdrowia, są spodziewane na przełomie lat 2021-2022. Słuchajcie, oczywiście mamy rok 2025. Nie wiem, czy się coś zmieniło. Może ci, którzy chorują na nowotwory, mogliby coś na ten temat po prostu powiedzieć. Ośrodki będą miały wytyczne co do sposobu utrwalania, transportu, przechowywania materiału oraz standaryzowanego rozpoznania patomorfologicznego. Resort przewiduje także pracę nad standardem opisu wyniku badania. Jeśli tak będzie, to będzie przełom. Bez tego nie może zacząć działać Narodowa Strategia Onkologiczna. To jedne z zapisów. Mówi profesor Rutkowski. Zbyt późno otrzymany wynik blokuje czasem leczenie. Rozmowa z profesorem, doktorem habilitowanym nauk medycznych Andrzejem Marszałkiem, prezesem Zarządu Głównego Polskiego Towarzystwa Patologów. Nikt nie zostawia wątpliwości, że z patomorfologią jest źle. Jakie są najczęstsze nieprawidłowości przy diagnostyce patomorfologicznej? Materiał pobrany od pacjenta trafia do zakładu patomorfologii zbyt późno. To znaczy, optymalny czas wynosi od 24 do 48 godzin, w zależności od wielkości materiału. Jeśli został pobrany podczas operacji, powinien od razu trafić do zakładu, gdzie zostanie opisany. Niestety nie wszystkie szpitale dysponują zakładem patomorfologii. To sprawia, że badania są outsourcingowane. Co to znaczy, kochani? To znaczy, że są inne firmy, załóżmy, inne po prostu jakieś piony, z którymi się współpracuje. Outsourcing. A więc na przykład jest duża jednostka, która się zajmuje głównymi historiami, są mniejsze jednostki, które zajmują się tylko usługami, robieniem tych usług, badania i tak dalej, oczywiście za odpłatnością. Na tym polega outsourcing. Ja współpracuję też z pewną potężną firmą o działaniu o zasięgu światowym, 32 kraje i działamy na zasadzie outsourcingu. Oni produkują, oni dystrybuują, znaczy oni robią badania i tak dalej, robią wysyłki, po prostu wszystko, co związane jest po prostu z obsługą potencjalnego klienta, a ja z kolei robię szkolenia, robię rozmowy i tak dalej, tylko tym się zajmuję. I ewentualnie pomagam zdobyć te produkty tej firmy. Mija więc nawet kilka dni, gdy zostaną przekazane do laboratoriów. To ma znaczenie dla jakości uzyskanego z nich wyniku. Tymczasem to kluczowe badanie z punktu widzenia dalszego leczenia pacjenta. Im bardziej szczegółowo jest wykonane, tym można ustalić bardziej celowaną, spersonalizowaną terapię leczenia nowotworu, zwiększając tym samym szansę na powrót pacjenta do zdrowia, co ma też znaczenie z punktu widzenia obciążeń do budżetu państwa. Niestety zleceniodawcy badania, czyli szpitale, nie są zainteresowane pełnym możliwym wynikiem, jaki można uzyskać z materiału pobranego od pacjenta, przepraszam. Dlaczego? Bo jest za drogo. Dzieje się tak zwłaszcza w przypadku placówek, które nie specjalizują się w leczeniu nowotworów. Wówczas oczekują podstawowej diagnostyki, bo pełna za bardzo obciążyłaby ich finansowo. Chcą jedynie wiedzieć, czy chory ma raka. Jednym słowem oczekują podstawowej informacji.
No właśnie, ale jaki rak? Gdzie jest rozmieszczony? Jakie jest nasilenie tego i tak dalej, i tak dalej. W efekcie często trzeba badanie powtórzyć, jeśli ktoś chce włączyć bardziej celowane leczenie. Jaki to ma wpływ na pacjenta? Czasem upływa zbyt dużo czasu od pierwszego do kolejnego badania zleconego już przez Centrum Onkologii, co może mieć przełożenie na możliwość włączenia odpowiedniej terapii. Czy Polska odróżnia się na tym tle od innych krajów? W większości krajów materiał pobrany od pacjenta jest opracowywany według przyjętych standardów, ale nie dlatego, że jest to inny kraj niż Polska. Wynika to z odmienności systemu ubezpieczeń. Płatnik, którym nie zawsze jest państwo, wymusza jakość. Jeśli badanie nie będzie na najwyższym poziomie, prawidłowo wykonane, kompleksowe, nie zapłaci za leczenie. Na Zachodzie więc istnieje większa świadomość tego, czy badanie jest prawidłowe. A w Polsce pracujemy nad tym. Kochani, zatrzymuję to udostępnienie. I śmieszno, i straszno. Nie wiem, na czym polega ten impossibilizm, ta niemożliwość. Czy nie może się zebrać grono ekspertów, ustalić, wprowadzić, tak jak niedawno pan Brzóska, szef Polskiego Impostu, no, zebrał zespół deregulacji pewnych, bo my jesteśmy przeregulowani. Wszystko byśmy chcieli regulować, regulować, regulować i przy okazji zwalać oczywiście winę na Unię, bo byle pismak, byle urzędnik mówi, ale to Unia, przepisy unijne. A co my mamy, tak prawdę mówiąc, co my sami możemy zrobić? Zwalamy tylko winę na kogoś innego, żeby odepchnąć, dobra, inni są winni. Ktoś za to bierze pieniądze przecież. I to mnie wkurza. I teraz, kochani, jeszcze jedna sprawa. Zaraz zobaczymy, jeszcze raz tutaj udostępnię, ale kochani, momencik. O właśnie, jeszcze. Te linki do tych artykułów będą. Ja nie będę tego odczytywał w tej chwili całości, tylko zwrócę uwagę na pewne szczególne fragmenty. Jak często nowotwory są błędnie diagnozowane? A więc, kochani, dobra wiadomość jest taka, jeżeli chodzi o nowotwory. Ktoś się źle czuje, idzie do lekarza, lekarz na przykład stwierdza, że jest nowotwór. Na jakiej podstawie stwierdza, czy na 100% jest to i tak dalej, warto pójść do następnego lekarza. Trzeba zapamiętać następną sprawę, że jeżeli chodzi o nowotwory, jest stan nowotworowy, przednowotworowy, jest stan nowotworowy odwracalny i stan nowotworowy już nieodwracalny. Ale tu się też zdarzają cuda. Do tego dochodzą błędne diagnozy. A więc jeżeli, kochani, nawet usłyszycie taką diagnozę, gdzie robią się miękkie nogi z wrażenia, to nie wierzcie do końca, nie trzymajcie się w garści i powiedzcie sobie, a czy ten lekarz, który tą diagnozę postawił, to jest jasnowic, Pan Bóg i tak dalej? To jest tylko lekarz. To jest tylko człowiek, który może się mylić. Na jakiej podstawie wykonał badanie, na jakiej podstawie twierdzi, że to jest nowotwór i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się tej myśli kurczowo, że wcale to nie musi być. I teraz, popatrzcie, błędna diagnoza nowotworu jest jedną z rzeczy, o której pacjenci martwią się najbardziej. Jest to poważna choroba i każda wpadka może kosztować ich cenny czas i pieniądze. Jeśli mowa o naszym zdrowiu, nie mamy zbyt wiele miejsca na niedociągnięcia i bagatelizowanie sprawy. Ale czy naprawdę powinniśmy spędzać czas na stresowaniu i zastanawianiu się, czy nie zostaliśmy źle zdiagnozowani, czy jest to naprawdę takie powszechne? I co mówią statystyki? Tylko króciutko. Szacuje się, że od 10 do 20% wszystkich przypadków raka jest błędnie zdiagnozowanych, a wśród nich około 30% zagraża życiu lub zdrowiu. Szacuje się również, że co roku 40 000 osób umiera z powodu błędnej diagnozy lub opóźnionej diagnozy. Tym samym obawa przed błędną diagnozą jest całkowicie uzasadniona.
Istnieje wiele czynników, które mogą spowodować, że lekarz zdiagnozuje raka u idealnie zdrowej osoby lub powie komuś, kto jest chory, że wszystko jest z nim w porządku. Główne przyczyny złej diagnozy guza to błędna interpretacja objawów oraz użycie niewłaściwych narzędzi diagnostycznych itd., itd. Nie będę tego wszystkiego odczytywał, bo nie ma sensu. Zechcecie to odczytacie, bo powtórzę, link zamieszczę w opisie. Ale jeszcze, przepraszam, raz udostępnimy ekran i coś wam pokażę. I tutaj, kochani, szczególny artykuł. Przeszła leczenie onkologiczne. Okazało się później, że lekarze postawili błędną diagnozę. 32-letnia Brytyjka przeszła bardzo wyczerpujące leczenie onkologiczne. Jej walka z chorobą trwała 2 lata. Dowiedziała się potem, że została błędnie zdiagnozowana. Nikt nie chce jej wyjaśnić, dlaczego doszło do tak strasznej pomyłki. Megan Royal, która na co dzień pracuje jako charakteryzatorka teatralna, zauważyła na ramieniu pieprzyk o średnicy 2 centymetrów. Poszła z tym do lekarza rodzinnego, ten skierował ją na badania do londyńskiego szpitala Chelsea and Westminster Hospital. Ale to już mniejsza z tym gdzie. Żyła z myślą, że choruje na raka. W 2019 roku usłyszała diagnozę i świat wywrócił się do góry nogami. Na podstawie biopsji stwierdzono u niej najbardziej złośliwy nowotwór skóry czerniaka i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. 2 lata leczyła się na raka. 24 miesiące. To jest straszne. Przed rozpoczęciem zdecydowała się na zamrożenie swoich komórek jajowych. Z chorobą nowotworową walczyła, powtórzę, 24 miesiące. W tym czasie przyjęła 9 cykli immunoterapii. I okazało się później, że jest wolna od raka. A tymczasem lekarze ją źle zdiagnozowali i tak dalej, i tak dalej. Podupadła na zdrowiu psychicznym. Wcale się nie dziwię. A więc, kochani, kończąc już to, jak widzicie, temat ciężki, ale ciągle ma być światełko w tunelu w razie czego. Bo jeżeli ktoś z was, nie daj Boże, lub członku waszej rodziny usłyszy taką diagnozę, rak, nowotwór i tak dalej, jeszcze sposób podania jest. To jest ważne. Kiedyś nakręciłem taką audycję, jak lekarze mówią pacjentom o nowotworach, o tym, że wykryli nowotwór. To jest bardzo ważne. Z tym to wszystko kuleje. To pamiętajcie, że jeżeli nawet na taką diagnozę traficie, to pamiętajcie, że ta diagnoza może być błędna zupełnie. Że trzeba pójść jeszcze do innego lekarza, może do jeszcze innego lekarza. Powiecie, dobrze, ale to kosztuje. Dobrze, ale to jest nasze życie, nasze zdrowie. Więc może trzeba zainwestować pieniądze, żeby ewentualnie sprawdzić tą prawidłowość tej diagnozy. Żeby nie przeżywać i to jak najszybciej zrobić, żeby ten okres stresu nie był jak najdłuższy, bo stres potwornie zakwasza nasz organizm. Kwaśnica metaboliczna to jest między innymi coś, co karmi raka, co karmi nowotwór. Już przed II wojną światową mówił o tym profesor Otto Warburg przecież. Zakwaszenie i niedotlenienie. Błędne koło. Im większe zakwaszenie, tym większe niedotlenienie. Im większe niedotlenienie, tym większe zakwaszenie organizmu. I tyle. I teraz następna sprawa, czy się poddać tej terapii, jeżeli tak, bo to tylko wasza decyzja, to co jeszcze? Czy tylko chemia, radioterapia, operacja? Posłuchajcie, ja nie jestem wrogiem tych metod, że tak powiem, tylko chodzi o to, żeby przy okazji myśleć. Bo jeżeli faktycznie mamy ewentualnie faktycznie nowotwór, trzeba wyciąć guz, to nie ma dyskusji. Tylko jakie jest leczenie dalej zapobiegawcze, chroniące przed przerzutami? Co medycyna proponuje? Powiedzieć wam? Nic. Nic. 90% przypadków śmierci z powodu nowotworów to jest efekt, to jest skutek metastazy, czyli przerzutów. I jeżeli wam ktoś powie, że istnieją leki
przeciwdziałające przerzutom, to albo jest absolutnie wierutnym kłamcem, albo ignorantem w ogóle. Nie ma takiego leku kompletnie. I tutaj jedynie środki naturalne mogą zapobiegać. Jeżeli wejdziecie na playlistę Nowotwory i znajdziecie moją tą audycję Nowotwory, Nowotwory, możemy dać radę, to tam ja omawiam te wszystkie historie. Tymczasem jak wielu ludzi, nie wszyscy, ale jak wielu ludzi medycyny do tego podchodzi, ja miałem masę tego typu przypadków. Dzwonili ludzie do mnie z różnymi konsultacjami, znaczy ludzie, którzy zajmują się tym samym programem, który ja. Mój panie Januszu, ale lekarze powiedzieli absolutnie żadnych suplementów, bo to dożywia raka. No, słuchajcie, bzdura nad bzdurami, której nie można po prostu, nie wiem jak to potraktować. Daje się chemię, która wyniszcza organizm, potwornie wyniszcza organizm, i mówi się, że nie należy wspomagać tego organizmu. No, rak nie przeżył, zabiliśmy go razem z pacjentem, tak? Przepraszam za taką emocję, ale to zawsze budzi we mnie emocje. Bo gdzie jest tu rzetelność, gdzie tu jest, słuchajcie, dbałość o zasady przyrzeczenia lekarskiego, bo dzisiaj nie ma przysięgi Hipokratesa, jest tak zwane przyrzeczenie lekarskie i tak dalej. I trzymamy się ściśle tylko procedur. I koniec, bo rak to jest wielki biznes. Tak, rak to jest wielki biznes. Kochani, kończymy na dzisiaj. Wiecie o co chodzi. I jeszcze raz powtarzam, proszę Was o bardzo optymistyczne spojrzenie w tej całej, czasami takiej, no nieciekawych sytuacjach. Nie wszystko może okazać się prawdą. Personel w białych kitlach wcale nie są oni jasnowidzami, nie są bogami. Mogą się mylić jak każdy. I jeżeli lekarz upiera się, że na 100% to wie, no to dobrze, no ale dla niego być może. Ale naprawdę to wie? Ja cenię też lekarzy, którzy potrafią przyznać się do swojego błędu, albo po prostu powiedzieć, proszę pana, mogę się mylić. Zrobimy dodatkowe badania, czy też ewentualnie poproszę kogoś jeszcze o weryfikację tych badań i tak dalej. Tymczasem, no, wiecie, jak praktyka wygląda. Słuchajcie, dziękuję znowu, że byliście, że wysłuchaliście tej trochę może niskowibracyjnej audycji, ale ciągle powtarzam, jest światło w tunelu. Damy sobie radę, możemy sobie dać radę, tylko trzeba zmienić świadomość i podjąć decyzję. I nieraz mówię też na szkoleniach, niepodjęcie decyzji to też jest podjęcie decyzji. I koniec, kropka, no. Więc wszystko zależy od każdego z nas, od każdego z nas. Kiedyś nauczyłem się wiele lat temu, chyba już 30 lat temu, takiej zasady. Jeżeli chcesz coś zmienić w swoim życiu, to musisz coś zmienić w swoim życiu. Wszystko. Cześć, trzymajcie się. Znowu liczę, przypominam, ewentualnie o wasze lajki, proszę, o subskrypcję, o dzielenie się jakimiś komentarzami, o przesyłanie linków do swoich bliskich czy znajomych. Do następnego spotkania. Papatki.